Dam bwswkni jora rogo? Obo chwng uansugwi mano. Jara Tipra Mothani opposite tongnai rok, opposition party rok, borok phano wngwi mankha na. Hoito ba abo tamni o Mandaio shanti shrinkhola tongmani jagao nirbachon phano oro shanti shrinkhola tongmani jagao, o shanti shrinkholano oro bai khaiwi nai ekta tamni abo nirbachon bwskango abo phunuknani bagwi nai, salai raimani chaya, bulai toklai wngmani chaya, omo stop khlai thung, omo hai khe stop khlaiya hwnkha hwnkhe, chwrai rok omo thamungnani bahut kosto wngnai. Ar omo hai palta palti wngkhe to abo hamlaiya hai se. Palta palti khe hamlaiya. Ar jara o nok soknaino oti sottor, oti sottor khlainani chesta khlainai. Dabi dawa prosason hoite bomo hai khlai. Prosason hoite bomo hai khlai. Abo chwng dabi narwknai. Omo hai khe nok sokjalai para amchaio omo hai khe bibranto khlainai omo hai khe saimano Tipra Motha oro jitinai, besi margin ni bagwi jitinai, kintu jara opposition omo hai khe jodi uansugwi nok soksai tongkha hwnkhe ulo tamo wngnai, ulo tamo wngnai, aboni bagwi shanti shrinkhola tongdi, omo hai khe palta palti ta wnglai thun. Ang kobongnani muchungo jara bwkha sitra chaya, omo hai samung tang tongnai rokno taratari nongno obo stop khlai di, stop khlaiya hwnkha hwnkhe thinangni bagwi belai khe chaya wngnai, belai khe hamya wngnai. Hor khe bahai bwtharkha? Hor khe bwtharkha, obo ekta somoyo hor khamkha. Bike bai phaiwi nai, bike ni ekta sobdo mankha, bike sobdo manwi, bike bwthakmani sobdo mankha. Sobdo manmani pore no o nok bo khamkha ekta somoyo. Kintu bongro selo machine tongmani bagwi udar wngkha. Kintu selo machine kwrwi hwnkha hwnkhe bong no o nok jotono khamwi thangkha mun. Nasikhe naidi, oro thapa tongo, thikno. Thapa tongkha hwnkhe norok video camera khaimano. Oro bo, oro thapa hwnkha hwnkhe to thapani bai tolani se khamwi thangkha mun. Kintu mo sakani se. Iko thapa je thapa jagani khe khamya. Yang sakani, yang kuna babisa khai nai, omo khe hor khamani, obo phai sokchamani no. Obo kuno hor bwchamani ya. Ekta somoyo phai nai, bike bai phai nai, bwthak lai, omo hai khe hor ri kwlangmani. Obo belai khe chaya. Chwng oboni action bahai khe nahai man, obo chwng police prosason no sanai, immediately doti doti o dusi borok no tikhlai thun, omo hai khe tikhlai hwnkha hwnkhe o Mandai amchaio, omo hai shanti shrinkhola tongwi mangla. O nophangni mung? Chitto Debbarma. O kamini mung khe? Kamini mung khe Pukuri Hatai. Pukuri Hatai. Bo ponchayat bisi? Rajchandra. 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 গত রাত্রে 1টার সময় বাইক বাহিনী আইয়াছেরা এখানে আগুন লাগিয়ে গেছে। এরপরে এখানেও একটা সেলুন আছে, যে সময় আগুন লাগার পরে আমরা এখানে দাদা আছে চিত্ত দেববর্মা, তাড়াতাড়ি সেলুন অন করে সেরা, সেলুন দিয়ে জল দিয়ে সেরা এটা বন্ধ করতে পারছে। কিন্তু এটা আমরা আজকে আইএসআর দেখলাম, দেখার পরে আজকে আমরা এফআইআরও করবো আর ইলেকশন কমিশনারকে আমরা কমপ্লেন করবো। কমপ্লেন করার পরে অ্যাকশন, এটা স্ট্রং অ্যাকশন নিতে লাগবো। যদি স্ট্রং অ্যাকশন না নিলে আমরা এটারে প্রতিবাদ করব আর এটা লড়াই চলে থাকবো। কটা নাগাদ এই আগুনটা লাগছে? 1টার সময়। 1টার সময়। 1টার সময় রাত্রে। এই বাড়িতে কে কে ছিল? বাড়িতে ফ্যামিলি সব আছে, সব আছে, তারা সব ঘুমায় রয়েছে। তারা শুনছে বাইকের আওয়াজ, প্রচুর বাইক আছে। শুধু এখানে নয়, আমরা আরেকটা জায়গা দেখবো, তারা কি জানি ভাঙা সাঙ্গা করে গেছে বলে। এই এলাকায় কয়েকটা জায়গায় এভাবে হামলা চালাইছে নাকি? হামলা ভাঙচুর চালাইছে। চালাইছে। কারণ এই জায়গাতে এখন তো সব ত্রিপুরা, যে এই 11 মান্ডিতে সব ত্রিপুরা মথা। আর যেটা বাকি আছে, তারাও এটা intention, evil intention তাদের করতে পারে, আর কেউ না। কি কি ক্ষতি? ক্ষতি তো যত তো এইখানে রান্না, ইউটেন্সিল যেগুলি বর্তন টর্তন সব আছে, এটা সব ক্ষতি হয়েছে। আর এইদিকে তো যাইতে পারছে না বেশি। আর টিনগুলো তো সব এটা কি কারেন্টে শর্ট সার্কিট নিয়ে আগুন লাগছে নাকি? কারেন্টও না, কিছু না, এখানে কারেন্টও না, কিছু না। এটা এখানে দেখা যায় যে এটা কিভাবে তারা আগুন লাগাইছে। এই জায়গাটার নাম? পুখুরি হাতাই, তাবি।